Anya ti maipay ko kan ka, Wendy. Apay amabutbutan ka. Agayo, anapin pintasak ng sika, Jamila. Noan niya tinakita ni Patrick kan ka. Saan na kumapagimunan? Agayam kami lang kin ni Patrick. Nupod no na ita. Apay adi mo aklunan ni Rexon. Kuwapo kan baknang? Diyak ay ayatan ni Rexon. Saan aga po tabaknang kat aklunak matan? Gapo, tani Patrick ti ay ayatam saan ka di? Saan apod no dayta? No kasta, sumurot ka kanyak. Saan na ka mapilit a sumurot kan ka? Kas na ko na ni Patrick. Adaywam ko man ni Rexon. Ang mga numaisagmak ka. Aniyati ko na. Agkit-kita kayo kadiki ni Patrick, ha? Nagtulag kami idi aliklikan man kag sarita. Ngam iti day di arabi akadwam ni Rexon. Imay dito'y balay. Gana babae! Pwede! Aging ko na kapailaang. Aga-agaw ko iti kayat-ayat. Tiro ba ka? Masapo lamang ko ka iti dalan ko. Manaskan ada na alam. Tiro ba karamid? Hindi! Tiro ba kinarabot? Panasi! Imbatam ko matibok ko! Pwede. Sa dinitayan ni Patrick, Mama. Patrick! Rumor ka! Anya ka diti mapaspasamak ken ka, Wendy. Apay tarupam. Damagang pailaan. Tinumpanak. Marwam kan amang tungtung pa kanya. Saan tapay nga agasawa, Wendy? Nobya ka lang. Kat! Anya ti kayat mo asawa ni Tidayta, Patrick? Ha? Wendy! Agtal na ka! Anya, ti mapaspasamak ka na kayo. Atay, Wendy! Awan ba intay ting anak kayo, Mama? Pakisisinlarak gayam kini Jamila. Katay jay mat a babae. Iso adi na kayat ni Rexon. Gaputa kayat ng agawan ni Patrick kanyak. Nagpanaas ti rupa ka kinaramutan ni Wendy. Nagsakit ti ulog ka po iti panang pungot-pungot na kanyak. Narangkas na unay ni Wendy. Apay saan ang mamati nga awan ti relasyon mi kini Patrick. Saan mabalinday to eh. Diyak kaya't tinariribok abiyaka. Iso ana saya at laangan ang mamimpinsanan nga umadayo akin ni Patrick. Wanad kay tibain. Mama, tinungpada. Kalpasan ti panang tong pa ni Wendy kanyak. Da kayo matisim mo blat anang tong pa kanyak. Saan ka mapmapnek iti may sa babae? Dayjay paya Jamila? Agpampamarang agayam. Apay ngamin asaan kayo ang mamati, Mama? Sumardan kan. Nas ka na mapukaw dayjay babae iti matang mo. Ha? Anya ti aramidan nyo, Mama? Awan bibiyang mo na niya taramidak. Nas ka na maputo din dahito akin na maag mo. Nasaya ata sinong bata madagos ti awag ko. Nakasaritam ka din ni Mrs. Rabara? Saan ba eh? At nasa baling nga sa sikaswat. No itong tungkwam, tinagtulagan ta siya kung ti makisarita iti dayjay a babae. Among ka di ngay may dito'y balay ni Wendy kat si imatangak iti panang tungpanak ni Patrick. Nasakit ka titinag mo iti anak ko. Dayjay a babae iti kagurak. Riribukan na launa yan dagiti agayan na yat. Ambisyosa. Di na kayat ni Rexon. Takayat na nga agawan ti anak ko kini Wendy. Itamot lang ka sa ritag ni Mrs. Rabara. Nasayaat. Tsakpay kititibang taditinayon ti kwarta ama itad kini Jamila tapno may kan iti pagnakman. Naulpit kayo. Apay kasti ti aramidan nyo kanyak. Idin tawan mo ti bakas nga aramidak. Apay saan ang mamati kanyak ni Wendy. Inramraman niyo pa ni Mrs. Rabara. Idinto ang nagsaya at kanyak. Kaslatsak mamati ang maaramid na dahito'y kanyak. Kabaalak niyo matayo. Sa
saan anas kan apay katak iti trabaho. Kan injaya ang dakpay iti dakkal agatad. Adagos po sina iti ruwara. Nilakit di man ang Rexon data. Saan? Tsak kayat asagwan. Mapanak iti silet ko. Agpupungag. Saan nakapulos arumwala? Uray anya ti aramida ni Rexon. No pilit asumrag. Umawagak iti pulis. Ni Rexon, ada kaduana. Nakabutbutan bilangada. Ala, kung nagmanupimanaw taytayan. Makapungtot lakit di as anak kasarita. Tapi naburubor na tilugan na. Ha? Ni Wendy mo tumawawag. Talaga as anak na inkaan. Di na kaya't apagulimarkan. Hello? Okay, nagbayag ka sumungbat. Kung namlano asino ka, awan mo't ngarong ti kabal palingan. Wan, awan gaway ko kada kayo ababak nang. Wanya, naragsak ka kaditan, Wendy? Nagbaligi kan? Nasakit ka di tinagam mo, ha? Gumbo na. Diyak ipalubos ang maagaw mo ni Patrick kanya. Apay nga minasaan ka amamati kanyag. Ngam no tari gagayam nga umadayuak. Patgan ka. Wan! Taagasam ti katakal agatan tinaited kan ka. Angam mo sa anak payla amabnag. Kasaritak ni Rexon tapno aramidan nan ti ultimatum. Saan? Pangasin. Di mo kumararamidan da ita, Wendy. Umadayuak langan. Saan amabalin? Di ka pagulimagan, Jamila. Naulpit ka. Managing pupukod ka. Sapay ko mata saan to asikat aglak am kadagitang aramidam kanyak. No, da akala ko maitisangop, tinumpakan. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Masapol nga inton na biimat laan. Agluwas ako nga pa Manila. Among ka di, akalkalpas milaang anak sarita, ini Jamila. Apay asaan mo pay lang nga inggaan, ariribukan tibiyag na Wendy. Saan ka kadi pay lang amap iti inaramid da mamakan papang mo? Inramraman da pay ni Mrs. Rabara. Oh, among gaya man. Saan kayo la amas yan kinkwana? Apay nga isakit mo day ababae akaruprupat kwarta. Anya talaga tirik ng kankwan, tapno agtalnakan. Kang runaan lang unay. Masapul amaya dayo kinirikson. Anyat mako namita, Jamila. Limormat lang tipod na agarit mo. Talaga rupak at kwarta. Amo kada kayo tinangper sa kini Mrs. Rabara. Tapno ikatandak nga empleyado. Katita, naragsak kayo ka din, ha? Talaga nakuspag ka niya. Diyak ko makayati sumumbat. Ngam na punwan ako nanaida. Awan ka po nang irumandak. Gaputa nagbigdot kayo ti panangipapan. Urayan niya pa iti aramidam. Kanda iti titandaan. Awan ti master ka mo na trabaho. Nakaturturay kayo matlauna yan. Kasla kabailan nyo amin at Talaga ka di akarkaritan na ka? Diyak kaya't nagkita kayo pa ikan ni Patrick. No saan kayo pa'y laanap nag-itipan makaikat ko iti trabaho? Sige, patgan kayo. O madayuak. Makapungtutak launa iti da Jamila Liberato. Sinong basong baton nakit din? An mula kuman na kinasarong sarita. Uray tinikaran ni Mrs. Rabara. Kasukat tidak kalagatan. Sa anak pa'y lanap na kiti dayta. Kaya't ko nga madayo tapno saan ta nagkita kini Patrick. Saan ka di? An nalabas laon na idaytan. Liberato. Sika ko mati adadamasak na niti dayta abanag. Kasla, ad-adda pa yan sika ti masakitan. Saan ka na pagsinupyatan dayta abanag? Sige. No ka ba alam apapanawan ni Jamila? Aramidam. Jamila,
Patrick? Apay nga may kapalaan. Ang mga numadamag ni Wendy kat aga pa kayo manan. Nasakit tinakam ko iti aramidan dakin ka, Jamila. Kan talaga gayam apumanaw ka. Tapno mapnatnan. Umadayo aklangan. Ang amo, Saan nakalapdan? Awan ti karbangam amang lapad kanyak, Patrick. amok. Gapo tagayam naklaan. Apay ka lata nagtipayo ak matan. Ada ka di namnamaam asa nga ilim. Ang mga ni Rexon dayta. Ituloy mo ti aging bagay. Siya kung ti makamu kadakwada. Saan? Syakon. Mapan ko kita ano asino tagtuk-tuk-tuk. Tuwa lalaki. Dagiti kakatuan ni Rexon. Ha? Saan? Delikado da ito, Jamila. Adalakit ti dakas apanggap na kita alalaki. Dumngag ka iti ibagak. Masapul amaliklikam da kita alalaki. Kunaktupay ang nakabutbutang ni Rexon. Sipsiputan dalakit di amin agaraw mo. Kat saan nang ipalubos na amadayo ka? Agi ang naklaunay ha, Patrick. Agnag nervyosa ka lang. Naimbaglaangan, tayo may adagos na kiti pulis ni inawagag itay. Ang mga no pinilit na kumatisimrak iti balayo. Talaga ang masapol nga umadayo ak. Saan lang atap no maliklikak ni Rexon? Ang mukha dahi titartarig kakayan ni Wendy. Jamila, ang Nasaysaya at anday ting aramidak, Patrick. Tapno naragsak kayon tun kini Wendy. anya ti aramidom iti Manila. Agsapulak iti trabaho kitjay. Latingitak, tsak mabaling ipagakan ka ti planok. Tinasayaat. Panawan naklatan dito terminal ti boss. Aging gaasan ka makapanaw. Saan ka panawan, Jamila? Kahit ko asigurat doon ang natalagad ti kasasaad mo. Ngam no maamuan dito ni Wendy. Aga pa kayo manan. Makaamutitan. Amok ang makapungtot ni Rexon. Iti pan nakapa ay ti panggap na ka. Kat mabalin nga agipulong kini Wendy. Anya kumati karbangam amang salangat kanyak, Rexon. Nasayaan. No pimanawan da jay ababay. Tapno mapukawan ariribok iti ayan-ayat ni kini Patrick. Anya ti kuna? Saan? Agaluan ni Patrick kanyak. Sino di kinasaridam? Apay tagpupungtot ka manan? Awan sirbi na akinasarita yun ni Mrs. Rabara tapno ikatanan ni Jamila, papa. Tapay ngawan. Lapan ka na ni Patrick iti balay da Jamila. Kit intulnog na kanupay iti terminal ti boss. Ano niya? Ang kalwad da jay alalaki kanya. Saan ka narumwarabin? Intun bigat langin nagasaridam. Nagsapa ka ngay may dito balay, Winty. Saan kayo kadya nagkuyo kini Patrick? Nakarabrabiin asim mangpad. Saan asak ti kinakuyog na idirabi, mama? Jay, Jamila. Anya. Patrick! Rumuar ka iti kwartom! Windy. Saan nakalapdan, mama? Talaga makapungtutak! Agtala ka kuma, Wendy. Anyang agtal na ti bagbagam? Talaga ka di? Adi mo maliklikan day jay Jamila? Tinong pamanan ni Patrick. Unam nga ta atyak maamuan. Anapan ka iti balay da Jamila. Kat intulnog mo ba iti terminal ti boss? Amok ani Rexon tinakamam. Nakapanahon ni Jamila. Katliklikam kumamatan ni Rexon. Talaga atyak impakamo kini Patrick ni panggap ko ang panagabrod. Kasakbaya pinagikapnak ni Mrs. Rabara. Katrinog yakon tinagaplay nga agabrod.
Naskan nga ramidag na ito'y. Para iti panagulimak ti amin. Sapay kumata na ragsakton ni Wendy. Kastamatan ni Patrick. Malipatan lang doon. Kaputasan lang nga kas may sagayam di pangibilbilangak kini Patrick. Wan. Kinapod no na. Agayatak kan ko na. Anya day tang araramidam, Patrick. Kinamag. Imbis ko makagrubuat ka na mapan mga opisina, arakit din tasang sangwam. Di mo mayulot yung trabaho, gapoy ti papano ni Jamila? Saan aday tati pagsaksakitan tinagam ko, mama? Ura madayon ni Jamila. Nariribok lat tati relasyon mekin ni Wendy. Katanya ti kayat masawan di ti dayta. Malagad ka. Di mo padpadasan ng isina ni Wendy, kasyak di kang runaan na makalaban mo. Mama, kaslawan anyaman na kada kayo ti panang tungtong pa ni Wendy kanya. Basol mo gamin. Napan ka pala iti balay da Jamila, kin intulnog mo pa iti terminal. Saan nyo amawatan o apay mo? Gaputa sandak akayat adenggan. Oh, Ni Rexon ti umawawag. Hello? Anya? Kaduam ni Wendy? Saan? Anya ti panggap mo itinobyak? Salbag ka. Saan nakakatawaan? Iawat mo ti cellphone kini Wendy. Takasaritak. Patrick, anyat mapaspasamak. Apay akas sa unay ti pungtut mo. Hello? Hello? Agalwat ka kanyag. No addadakas ang mapasamak itinobyak Rexon. Patrick, Initap na ti anyat cellphone. mapaspasamak ko na. Awagan nyo ni Wendy, mama. Pagawidan yon. Inakasarita ni Papa Liberato. Kasla mabutbutan ka. Anyat imbaga niya mawag. Makapungtot laonay ni Rexon. Iti ipapanaw ni Jamila. Kat amangan no ni Wendy ti pagikaruan na. Aniya? Itay pa'y ngawawagak ni Wendy. Hindi naksumpatan. Agun-uni mo ti cellphone na. Madanagan akbatan. Kasanunupod no ti kinuna ni Patrick ani Wendy ti pagikaroon day Jaya Rickson. Sana mabalin. Nakadaro nga ni Patrick itaayan ni Liberato. Tinasaya awag ko. Taison ti mangawag ka ni Wendy bareng sungbatan na. Hello? Aida, apay. Nakadanon ka din ni Patrick ditayan mo? Awan pa'y man. Kaslabatan tanagan tilangam. Liderato. Pagawidam ni Wendy, ang mga naiso ti pagikaroon ni Rexon. Diyak mawatan. Anya ka niti mapaspasamak? Imawag ni Rexon ka ni Patrick. Kadwa na ka no ni Wendy. Kat amang ano niya ti dakas nga ramidan na iti anak mo. Ay, kasaka ni. At sige, kasabay nga nun. Ay, Diyos ko, saan ko ba? Wendy, ha? Anya ti mapaspasamak ka? Anya nga men, ti mapaspasamak ka kunak. Wendy! Saan inutayan mo? Wendy! Papa, awagan nyo ni Wendy. Masapol nga mapagawid yun. Sakbay nga dadagas nga aramidan ni Rexon kinkwana. Wendy! Soblatak ti cellphone nyo, Papa. Wendy, denggenak. Saan? Papa, umay kayo. Sa pulon tayo da Rexon kan Wendy. Wendy, apay ano pa sa amakin ka na ito. Ayatin ka.
Ang kasanupay ita. May sakan na nalamiis abangkay. Ag may btura na mo yan. Tinagtungpalan ti anak ko. Akapay ngay supay tinakapasamakan ti kastoy. Kumusta ni Wendy? Awanan ni Wendy, mama. Natayon. Anya? Nakaro tinapasamak kang kuan na iti pan nakaidong partilugan da kan Rickson. Agpadada nasaanan anay kamakam ti biyag da iti hospital. Wendy? Nagpartak na gani masamak. Basol ko ti amin na. No iningitak kumahal ti anak ko. Nailiklik siguro iti paggana. Saan na adinangag ni Wendy? Namin ato ngayon bagak aliklikan na ni Rexon. Tanapag. Nagpaadipan iti gura kan selos na. Iti kaano man. Sa anak nagbasol iti ayan ayat mi, papa. Nasakit launay kaniyak na ito yan napasama ka. Nga mawanan mabalin ko. Nasakit launay tinakap ko. Di kami mala nakapagsarita na sayaat. Sakbay napasamak na ito. Wendy? Anyan day ta napasamakan ka. Nasakit mo't para kanyak. Taimbilang kan nga anak ko. Sige. Masabol na maipanan ni Timorke. Ibangkay na. Umuna akong arumwar dito yung kwarto nga ayan ni Wendy, papa. Mama, kumuyog kayong tunkin ni papa. Itala nga mga miris ko, Liberato. Dakkel tinagpasulan ta, kadagiti anak ta. Nudyak ko may pamuspusan, tiya adayo ni Jamila. Anak kay Ramanan pa'y tidakkelagatat ti kwarta. Tapto na ang may kat iti trabaho kat mayadayo ka ni Patrick. Saan ko maana pasamak ti kastoy? Nagkarula unay tinamay Anderikson ka ni Wendy. Sigoni daw trup siya. May pagarup ang pinarparigat na pay sakbay aginundawayan na. Kas pamanagnak kadagiti nakadado asugat ni Wendy. Nakakaasimat. Nga manyang arot. Kas na ko nakitayan na amiris ko dakkel ti basong tayo. Dahito'y sigurong ti dosa ni Wendy. Aglablabas namin. Uray ka data. Naglablabas ta. Awan serbita anak-anak. Dahito'y siguro ti dosa ta. Naskan nga awatan tayo. Juan. Inruruman tayo ni Jamila. Inawan tayo tirik na masaksakitan. Aring na pinatay tayo njay tao. Tapno lang mapasamak ti kayat tayo. Nganday ti tibanag na. Sigurado, maragragsakan ita dagiti makakitkita iti sana nasaya at nginararamid tayo. Aklo nagmat. Dakkel tinagbasula kwino nagkurangak. Ngem awal na mabalin ko pa'y. Wen, Liberato. Nadosa tayo. Itulnugdakan iti maudi a pagtungpalam, Wendy. Maduduglaon ay tiriknag. Kapo iti napasamakin ka. Uray kas iti naramid mo kanyak. Sa anak Apolos anak kurang. Awan ti sabali a babae iti biyag ko. Naragsak ta. Idi nabiit ta pa yung agayan ayan. Aging gaiti. Wendy. Uray no na ulpit ka idi kanya. Kan uray saan mon amanggag. Inayat ka itinapudno.
Nasuro ka na makalawas ng barbartag ka. Ang mga na makaala ka iti sakit mo dita, Patrick. Naskan ado sa aktibagik, mama. Iti anyaga po. Anyat basol mo. Awan basol mo. Da kami tinagpasol. Isa pa kawanan na kuma. No kaano pa nga awanan ni Wendy. Siyak tinagbasol. Mama, Makonsensya ka unay. Kasla siyak tinangiduron kini Wendy. Iti nakaisagmakan na. Da kami kiniliberato. Kini Wendy mismo. Napanoy-nuyan ni Wendy. Intinto ta siyak. Nagbalinak mo't amata pobre. Inruruman ko ni Jamila. Ganda ito eh. Tibiyag ni Wendy ti kasukat ti amin. wan mama, basol yu ti amin. No dinangagnak kuma ni Wendy. Si bibiyag pa'y lang ita. Patrick, Panawan dak pa'y lang, mama. Kaya't ko ti agmay maysa. isardeng mo day tapan na giniinom mo. Awanan ka iskan ti biyag ko, mama. Anya, Matayak kumamatan. di ka agbali na maag, Patrick. Kumusta nga ni Patrick? Tsaka mo ni Ilio dati marikrik na kankwana. Kaya't ko kumangawagan. Damtsak kaya ta siyak tiga po nang agsubang dakin ni Wendy. Isungin kadang ko ti matayo katakwada. Awan sa bali at artari kakayak. No saan ati panagbalin na anaragsa. Tunggal lumayak di opisina. Yak madanon ni Patrick. Nabayagan na jak nakasarita, Aida. Saan pa'y anak kariing? Itay imayak dito opisina. Kanay nagbarbartag. Aging gaita. San ka di pa yan nakailiw-liwag. Gura kan liday ti marikrik nana. Numabalin. Kasla dinak pa'y kaya ta kasarita. Pagpabasulan nak. Into na napanawan ko. May ko kasarita. Ano nga may ti problema ay opisina. Alaman nga rod. Baran mo si katidanggan na. Madanagan na kati kasasaad na. Nakamulang lang pa'y no dato ma. Malagip ko man gadi. Kumusta nga tan ni Jamila? Awan damag ko kankwanan. Sandan samot nga agsasarita kan Patrick. Nabartak ka man, Patrick. Si kakadingag pa'y so Wendy. Mailiwak launay kin ka. Saan nangarakupan? Anya, ngam apay. Saan ka kadi ama mailiw kanya? Saanin ang mabalin nga arakupan na? Naragsak akong itilubong nga ayan ko. Sa di na alubong dayta. Sumurot akin ka. Saan mo ang mabalin ti sumurot kanya? Pakawanan na, Patrick. Dakal ti basol ko kan ka. Idida mo. Agsangsangita. Saan taman lang ang nakapagsarita. Tapno, nakapagpakata ka na saya at kumakan ka. Sige, panawan ka. Wendy, saan? Wendy! Wendy! Agsubli ka! Natagtagainap ko ni Wendy. Hindi ko mapay lang sa rungkarang ka di ospital, Patrick. Makumikumak. Anya ka di mapaspasamakin ka. Kimbutong kan. Patrick, kita matlatan ni Liberato. Saan na ka din na mabigbig? Papa, Liberato. Da kayo kaya. Papapay lang tiyawag mo kanya. Anya ka din tinapasamakin ka. Patrick,
Agsaho ka. Natagtagainap ko ni Wendy. Anya? Nagpakawan kanyak. Naragsak ka nun iti ayan na. Ay, nasaya at tauray ti tagtagainap kat nagsarita kayo. Papa, Mama, nagsakit man ang tiulog. Maturog akpay. Nakaro ti panagladladingit na. Iso ta. Naging inom iti nasanger. Desperado launa yun ti anak ko. Kasi mo ti Patrick. Sinakit lang na tinakam na dinabasa maka. Malakip ko gayam. Awan ka diti pakadamagam no ayan ni Jamela. Jack amo. San ka di? Awan tayo mo tayo pamilya na. Siguro, saan na nga mo tinapasamak? Jack ko nadamag pa'y data. Alah, siyak to timang biro kiti pamilya na. Barang magkatulong ni Jamela kini Patrick. Anya? Aramidag na ito ay para ti pagimbaga ni Patrick. Natayang ni Wendy. Karbangan naman tagragsak. Napuskol una yan tiro pa tayo, liberato. No ka ba alam nga rami din ti kasta? Sige. Mabainak launa yan. Nang runa no makitak ni Jamila. Anya ka tati sa una kadata. Di mo ka di marik na, ti padagbain. No. Napuskol una tiro pa tayo, liberato. No ba niya nga ron? Arami nagtiamin. Uri ko naman nakababain para manlaang kini Patrick. Pagyamanak data. Da kayo gayam, Sir Liberato. Anya ka diti may pay ko. Pasensya kayon. Tadyak na ipadanon idikada kayo tipan nakipagladingit ko itinapasama kiti Daddy Wendy. Kayang tinapasama ka. Tipan nakatay lang da Wendy kan Rexon tinamwak, sir. Awan pulos damag ko kini Patrick. Nabayag kaya man nga takit ipalasyo daw. Wan, sir. Inusar ko ti daduma a kwarta nga intedyo kanyak. Angam isublik to matlaan kada kayo. Pagkawanan ng Jamela. Pagbabawiyak tinaramit ko. Patpatkag lang amin unay Daddy Wendy. Maawatan kayo, sir. Panaga pagbabawiyak. Pabalin na si Bibiyang kumapay Daddy Wendy. Agam sana dahi tati pagsaritaan ta. Kasapulan na ka ni Patrick. Ambok asikalaan ti makatulong kenkwana. Sir Liberato. Nasaya at no nakasaritam ni Jamila. Anyat ko na. Saan na ngayon pasigurado? Apalubusan di bus na. Mabalin ka urayin na lata na malpas di kontrata na. Makamuditan na niya't pangitin na. Kumusta gayam ni Patrick? Sumaysayat matan. Ada nagnaan nagiti agas na. Kanti pa ng surot na iti balakad ti doktor. Aday bagakin ka. Impod no ni Jamila no niya di may sagapuna ngayon badayo. Mabutang amat nagamamimpin santerik na nakano kini Patrick. Kasta? Naasyan ka noon kini Patrick. Gapoy di mapaspasamak iti relasyon da kini Wendy. Da ito yung tigundaway da. Anya? Ulitak. Nasingpad ni Patrick. Tarigagayak ti panagragsak na. Ayda. Jamila, agyaman nagtaadda ka. Patrick. Nakapinpintas ka. Apa nagbalin ka mo ta nakastoy. Anya ka diti napasamakan ka. Diyak na daaran tinakaro aliday ko. Rinik naklaunay dagiti napasamak kanyak.
Nasaan ti ipupusay ni Wendy? Talaga nga'y ayatam launay. Nakailiwliwag ako. Nakatulong ti pan nakisarita ni Papa Liberato kanya. No pa'y iso ti may sa agapuna. No apay ana iruruman ka. Saan mo kuman alaglagi panday ta? Ti panunutam, agpaimbag ka. Diyak kaya't analitay ka. Jamila. Patrick, karbangan ta mati agragsak. Uwan Jamila. Agyaman naklaunay. Ken amok. Panubuklaan dagiti napasamak idi kadata. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal reno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.